Cambiar el buje necesitaremos dos limas, que sería una redonda y una plana, para poder limarle lo que es aquí el remache. Y se le lima el remache, que es hasta donde ya no se vea nada. Y bueno, vamos a empezar. Con ayuda de una navajita le vamos a clavar aquí. Como pueden ver, aquí ya botó la tapa, y entonces le vamos a cambiar el buje, y entonces se la vamos a poner aquí. Después de colocar el buje, se sujeta la tapita con unas pinzas de presión. Entonces se le mete un alambre. Entonces le vamos a hacer así. Entonces se le aprieta bien el alambre hasta que quede muy apretadito. Entonces ahora sí le vamos a cortar. Luego así se le va doblando el alambre poco a poco. Le da un remachado con la pinza de presión. Con el otro lado. Así. Y solamente van a estar sostenidos por estos dos lados. Y así ya se le pondrá bien y ya no va a tambalear como tambaleaba con el viejo. Bueno, con esto terminamos el video, y esta es la forma más difícil pero la más económica, y solo nos gastamos $0.50, pues es una opción muy económica. Y bueno, con esto terminamos el video.